Nos ta live. Un bon tardi tur miembronan di prensa presente, un bon tardi tur Facebook videntes y tur esnan cu ta sigui e rueda di prensa semanal di Partido Red Democratico. Nos tur por a ripara un desaroyo cu a tuma luga djabièrnè pasá caminda mi persona a haci cierto declaracionnan tegenover di cierto miembronan di prensa ku ta ataká mi dia den dia afó, aña den aña afó i despues ta promé pará den rei pa hasi señor Cruz pregunta. Ban ta serio sí. Rèspèt ta un ingrediente indispensabel den kualkier relashon ku ta. I den mi pareser, ora bo ta un miembro di prensa, bo mester ta un di esunnan ku ta ehemplar i duna rèspèt. Wak bosonan tur ki nan presente. Mi ta wak rond di mi i mi no ta mira ni un solo miembro di prensa ku kende mi tin un problema. Mi no ta mira ni un solo miembro di prensa ku a presta su mes pa lastra mi dia den, dia afó, aña den, aña afó ku mentira i manipulashon pa solamente sirbi un interes personal i despues polítiko. Mi ta kondená e aktitut aki. Pa bai pretendé ku ta bai pinta señor Cruz komo un hòmber emoshonal manera un kos ku emoshon ta bestia so tine. Ta pinta meneer Cruz manera un hòmber ku ta e so tin emoshon. Laga mi kòrda tur hende ku señor defuntu Betico Cruz, konosí komo Libertador, mi a mira su speechnan yorando. Ah no, pero esei no ta emoshon, bèrdat esei no ta emoshon. Ex promé minister ku a bai den welga bebiendo Ensure. Esei tabata emoshon? Kiko esei tabata ta? Laga mi bisa bosonan tur algo, pueblo stimá di Aruba. Dia ku bosonan stòp di vota pa hendenan ku ta gaña bosnan, primintí bosnan, tuma bosonan hasi, kumpra boso voto, etcetera, etcetera, e pais ki lo haya un oportunidat di bèrdat. Na 2017 nos a hiba un kampaña anti-korupshon fuerte. Nos a hiba un kampaña pro-integridat fuerte. I mi a subi Hooiberg 21 biaha representando kada un di e stulnan den parlamento su integridat. Awel si, shownan. Na e momento aki ku mi ta sintá ta duna e rueda di prensa aki mi kier kompartí ku bosnan ku ta den tur partido tin investigashon ariba ministersnan anterior, aktual i esunnan ku a bai kas tambe. I no ta investigashon ariba señor Lampe. Mi a hasi e deklarashon aki kaba un biaha dilanti parlamento, anto mi ta reta ken ku ta pa bin buska di unda informashon aki ta sali, pasobra mi ta kla pa divulgá tambe ta di unda e ta sali ora e momento aki yega. Kon por ta posibel, pueblo di Aruba, ku bo ta stima bo pais, pero bo ta vota pa hende ku abiertamente a mustra di a purba enrikesé nan mes den diferente forma? N'e momento aki, segun medionan di prensa, tin será den kia nada ménos ku eks direktor di dip Kadaster, señor Abbad. I esei ta pa parti flor. Awor señor Abad, segun mi a komprendé, no tin nada di skonde, un hasi nada malo. Anto e ora ei mi ta haya straño si ku señor Abad su estadia den kia a wòrdu prolongá. Kon por ta posibel ku señora Leoncita Arends, konosí pa Leoncita Tereno na Aruba, ku ta Tuma tereno, bende tereno, nos a mira tur e documentonan ta cera. Anto e minister cu ta parti di e hazañanan aki ta riba lista politico pa bay eleccion atrobe. Su chief of staff deteni. Ah, danki señor minister di Lampe. Chief of staff tambe ta deteni. Awe. Awe. Laga mi bisa bo, pueblo di Aruba. Si bo kier kontinuá den e direkshon ki e ta fásil. Sigui vota pa tradishon. Sigui vota pa kos. Sigui vota djis pasobra bo a nase ta bo ta asina ta. Sigui vota pa plaka, sigui vota pa mentira. Bo ta kometé un krímen grandísimo kontra e pais aki. kontra e futuro di bo yunan i yu di tur otro, kontra demokrasia den e pais aki. Danki na ku abo ta permití bo mes wòrdu gañá, manipulá, voto tradishonal, voto kumprá, shen florin, 250 florin, whatever. Esaki ta un krímen ku abo ta kometé kontra bo pais. I no e mandatario ku ta dependé di bo pa e yega na e poder pa e kometé e fechorianan. E ta inkreible pa mi, pa mi skucha, pa mi lesa e komentarionan ku bosnan tin di mi persona. Laga mi kompartí ku bosnan ku mi persona a koi di e pais ki ni un sèn pretu a privilegiá mi mes den niun forma, ni mi famia den ni un di nan, ni di ariba, ni di abou, ni di na banda. Ke men ni mama, ni yu, ni ruman, ni primu, ni nèt nèt niun hende. Mi ta reta kualke mandatario pa bin bisa meskos akinan. E ta imposibel. Laga mi laga mi kompartí algu ku bosnan tur tambe ku ta bo bai tras di señor minister demisionario señor Dangui Oduber kende ku tin tin kue di kara pa tribi di bisa ku señor Ricardo Croes a gaña su votadornan. Awel si shona laga mi kunsa un ratu mi bisa bosnan lo siguiente. Prome minister tabata esun enkargá ku komishon di cannabis. Esei ta prome minister. Ke mende bai puntra prome minister kiko a pasa ku e komishon aki, dikon e komishon aki no a duna e resultado deseá i e resultado deseá tabata legalisashon ku no a tuma lugá. Laga mi bisa bo ki a pasa ku e komishon aki pa despues mi sigui. E komishon aki a traha riba e lei di legalisashon kual tabata kla kaba na 2018. Mi tin whatsappnan pa mustra bo kaminda minister president, minister demisionario señora Evelyn Wever Croes whatsapp i esaki el a manda mi nan, so mi tin nan ki den kaminda ku e ta gaña mi ku pa augustus e lei ta den parlamento. Dus ora ami bin dilanti mi bisa ku nan ta gaña, nan ta primintí, nan ta firma pero no ta kumpli, esaki ta echonan real. Laga Prome Minister demisionario señora Evelyn Wever Croes bin splika nos kiko a pasa ku su komishon di cannabis. Anto e ora ei lo mi adreser e punto ei. Esei ta e prome minister di mep. E di dos minister di mep ta minister demisionario señor Chris Romero. Awo, shownan, laga mi, laga mi wak si nos por analisa e kos ki, shownan, wak. Señor Romero, kuantu aña parlamentario? Kuatro, ocho, pa partido mep. Kuater aña minister, i awo ki no ta riba lista. Uhum. Dikon e meneer no ta riba lista? Kiko a pasa ku señor Romero no ta riba lista? So, señor Romero, mi por atrobe ki tur kos ta aki den, mi por mustra bo ku na 2018, kuminsando na augustus, den medionan di prensa ta wòrdu trasí padilanti ku señor Romero konhuntamente ku un kompania kanades ku a bin ku un sistema di vertical design pa kultivá cannabis na Aruba. Ok, anto despues a bin e bruhamen di tera di agrikultura. Tera den bo wowo. Señor Romero a bin ku kompania kanades pa kultivá kanabis na Aruba. E di dos minister, di mep. E di tres minister, señor Dangui Oduber su mes. E minister ku tin e enkargonan den su aksiepuntennan, no por ta en sa pasobra mi no sa si e sa tur e aksiepuntennan ke tin, no, pero den su aksiepuntennan, pa entre otro dekriminalisá i tambe pa entamá e proseso di legalisashon pa kual Ricardo Croes a puntr'ele aña pasá novèmber den parlamento, Señor Oduber ki tempu ba kuminsá ku e proseso? Anto bai wak e reunion. E mes di, ta el a gaña no, el a gaña yanüari bai gaña baka. E lei ta kla fe 2018 kaba manera mi a bisa. E kabayero aki tin e e sinberguenseria di bai radio anto bisa Ricardo Croes ta gaña. Oh, bo mi ta bisa bo no. E kos ei ta of ta hereda ba herede den bo sanger. Laga nos warda e alarma aki pasa un rato. Of ta hereda ba herede mane ba hereda algun voto di papa of ba hereda. E lenga ku mi a mira nan ta pinta den diario pa hopi aña, ku bo ta usa pa bo gaña e pueblo aki i bo votadornan ku abo a gaña ku abo ta bai legalisá pasobra laga mi kòrda tur hende, tur, boso tur, laga mi kòrda bosnan ku no ta Partido Red Demokratiko so, no ta señor Cruz so ta papia di cannabis. Den e último elekshon tawata tur. Incluyendo avp di cual Dowers ta bisa over my dead body, pero ainda ta bibo. Pero over di su dead body nos ta legalisa. Tende shownan. Tres minister di mep. Ban p'e di cuater. Minister di Finanzas y Economia, señora Xiomara Maduro, december 2018 ta declara den tratamento di presupuesto den Parlamento, Pilar economico nobo pa pais Aruba, cannabis medicinal, december 2018. E di cuater minister. E di cinco minister di mep, señor mi amigo minister dimisionario di Asuntonan Social Glenbert Croes. Cannabis cu hemp desk pa nos crea trabou cu kico kicon. Nos a keda na cannabis cu hemp, so desk mi mira nunca. Ma atende reunionnan den Parlamento caminda señor minister a trece esaki padilanti. Cinco ministers caba di mep no. Tur cu un responsabilidad di cannabis pero ta ami no a legalisa. Ricardo a gaña pero cinco ministers di mep cu autoridad di gobernante, di mandatario. Cinco ministers. Mi ta reta cada un di nan cu ta pa bin pa bisa cu locual mi a declara aki no ta berdad. Cinco ministers. Warda, mi no ta cla. Ban p'e ministersnan di partido cu no por mas. Esun cu no por mas, no? Cu su su lider ta bao investigacion. Ketu bay. Anto, sorry, e lider cu a sali. Pasobra e lider nobo, mi colega, mi estimado colega señor Howell, tambe ta bao investigacion. Y laga mi, pa mi desvia un tiki di por, so señor Vrolijk, Angelino Vrolijk, mi tin un atencion pa bo tambe, pa declaracionnan cu bo a haci. Mi kier pa tur hende sa cuanto gana bo tabata tin di join cu Partido Red Democratico, pero bo bay, despues cu bo no a logra, bo bay haci cierto declaracionnan over di mi persona. Cu mi persona no ta integro pasobra mi ta usa cannabis, mi ta den parlamento. Bo sa no, nan ta bisa pa suta cacho no falta palo, pero bo no tin e caliber, señor Vrolijk. Bo no tin e caliber. Cuanto voto atrobe? 22. E unico cos cu bo a presta bo mes pa haci tawata reclama señor Lampe y despues bin colga wak si bo por haya un chens. Bo no tin berguensa. Bo sa dicon? Pasobra bo ta un sinberguensa. Nada otro. Ke men di e di seis minister ku ta e minister di partido por, señor ex minister señor Otmar Oduber tambe tabata tin e responsabilidat komo minister di infrastruktura pa pone e terenonan disponibel di kual mi a komprondé tabata terenonan den tereno di di rafinaderia di Aruba. Ke men di Aki ta seis ministers y ainda mi no a menciona señor Lampe. Boso sa dicon? Pasobra señor Lampe no tawata tin niun momento so niun responsabilidad como mandatario, sino solamente pa informa bo y educa bo y señor Lampe a cumpli. Danki na Ministerio di Desaroyo Sostenibel y Ciencia y Educacion tawata tin un conferencia di cannabis, un exito rotundo cu un atendencia excelente di cual tur esnan cu tawata presente y hasta esnan cu no tawata presente a tuma nota di esaki den prensa. Si bo kier kere un minister gañadó, manipuladó manera señor Dangui Oduber, manera nos ex prome minister señor Mike Eman, ah, den corant cla cla ta mustra con 50 mil dollar a wordo ricibi di parti di Rincones. Den parlamento nos a mustra acuerdonan lucrativo pa cierto miembronan di oposicion cu no ta bayendo eleccion, di contractnan cu ta bisa con si nan kita mi fe trabou mi ta cobra 2 miyon, berde, berde. Boso no tuma nota di señor Mike Eman coriendo campaña cu nada menos cu señor Paul Croes, ex-minister condena caba, a la sinta 6 luna caba. A wordo pidi cinco aña p'e ta wardando hoog beroep, sin cueri cara, ta cana hunto, ta campaña manera cu integridad no ta significa nada y e tin razon, pa nan e ta significa nada, nada, nada. M'a declara esaki caba na 2017 cu e palabra aki den ni den nan woordenboek, ni den nan woordenboek, transparencia cu integridad. Anto ami ta e politico malo p'e pais aki of mi colega señor Lampe? Kende ta di mas pa mi bisa cu International Monetary Fund sa manda tur su coleganan bay sigui su maneho financiero responsabel p'e pais ki cu ta coy bo florin uzele manera cu mester ta y no pa enrikece su mes, privilegia su mes of su compinchinan of famia. E no a yena su ministerio cu coordinador, e por tabata tin 25, el a traha cu 10 y hasta menos. A entrega su auto cu e kier a entrega fe ora cu el a drenta en tabata por, el a entregue e prome momento cu e por a entregue e ta bisto den prensa, pa cual nan a cowe pa bao ya. E minister, señor Lampe, bos ta corda con den prensa a sali cu el a gasta den binti pico biahe centenares di miles di florin con prensa ta gaña, prensa gañador. Anto e ora ei señor Lampe a bin dilanti i mustra ku di bèrdat el a e tabata tin 22 òf ta 23 biahe, pero e gastu tabata 13,000 florin. Señor Lampe a sinti ki nan splika bosnan. El a duna el a el a hasi tres el a trese tres punto padilanti, lokual ta trata SCOA, Pa cual SCOA a exigi rectificacion, nos a ripiti e declaracionnan aki y te awe nos ta bolbe warda SCOA. Bo ta bati riba es ke spanta baliente. Aki niun hende ta spanta net net niun hende. Esei ta pa tur esnan cu ta skibi cos riba Facebook tambe cu ke bin bisa mi den mi cara, ey, bo ta spanta net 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 ni un hende. Ke men di e echo ku bosnan, pueblo stimá di Aruba, kier sigui òf pretendé di no ta kere, no ta komprondé ku e pais aki no por kontinuá ku polítikonan korupto, oportunista, traidor, no solamente di nan mesun koleganan, pero di e pais aki. Sobra un politico cu ta haci bo un promesa y e no ta cumpli cu bo, ta un gañador. Ke men di pais Aruba. Mi ta spera awe tardi bon bay bisa cu eh ta emociona. Wak e ta. Laga nos ta eerlijk si ta posibel. Na 2017 nos a hiba un campaña fuerte contra corupcion, pero bo a duna 45,000 hende a vota pa e tres partidonan cu awor akinan ta bou di investigacion. No ta Partido Red Democratico, no ta señor Lampe, Prome Minister señora Evelyn Wever-Croes, abo sa ta cua ta e ministersnan? Pasobra mi a haci e declaracion aki dilanti Parlamento lunasnan pasa caba. Anteora e ta hopi importante pa mi pa pueblo sa bon bon cu e trampa kinan cu boso kier prepara pa Partido Red Democratico, e mentirasnan cu bo ke trece padilanti of pretende cu oh señor Cruz su cabey un tempo tabata mi cabey, un tempo tabata mi djente, si no tabata mi djente tabata algo di Rudy of tabata algo di Kinsasha op un gegeven moment. Pero di integridad bos por touch nos cu nada. Cu net net nada. E unico persona cu a pasa su integriteitsscreening cu un A virtje ta sinta ban di mi. Niun otro hende a pasa. Es mas, tin hende cu no por a bira minister. Nan a end up den parlamento pasobra nan no por a pasa screening. El a sali den den publicidad. Señor Presidente, señor Adi Thijssen no por a bira minister pasobra e no a pasa su screening pa situacionnan di belasting, entre otro. Nta ami a bisa, el a sali den medionan di prensa. E ta all over the place. Den Parlamento nos a topa cu nada menos cu señora Suen Mapflix Ras, kende den su prome buelo pa Hulanda pa bay trata un reunion di geschillenregeling di un enbergadura importante, a bay gaña, e ta asina integro, e ta un jefrouw di skol integro, ku a bay gaña ku El a disidí di wak Mapflix pasobra ku ta señor Cruz ta papia. Tende, ni si señor Cruz tabata papia, e ta un bèrgwensa pa bo a eskohé e palabranan ei. Komo jefrou di skol ku ta straf yu di tur hende si nan mester hasi algu ku no mag den klas. Abo a bai sinta wak Mapflix na Hulanda den Eerste Kamer. Esta integro anto awoki bo ta riba lista polítiko di mep. Pero bo baha na kareda si ora ku bo kabi hasi esei. Pero awor bo ta bin bek. Nada un kambia, bo a wak Mepflix den Eerste Kamer. Esei ta un breach di integridat. Bo a pone Parlamento di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten na bèrgwensa di esaki a wòrdu skibí den tur tres pais. Anto awokinan bo kier un oportunidat pa mustra kiko? Kiko? Ku bo por wak Mepflix atrobe ora ku bo bai Hulanda? By the way, ora bo bai ku bo snoepreisje pasobra bo no ta kome ni bebe nada riba e tema di geschillenregeling. Zip! Zero! Net net nada! Di snoepreisjes eseinan ta. Bai keiru sinta wak Mepflix. P'esei bo por focus pasobra tur hende ta papiando chines bo dilanti no. Nos no tabata papia di roodkapje ke kosnan aki no. Nos tabata papia di leinan riba nivel di statuut, riba nivel di reino, di kual abo prip prip prips. That's the truth. Ya. Mi pais, si bo kier un kambio, bo tin ku lanta for di soño. Ma lanta sinku yu. I ora nan ta mene mustra ku nan ta bai e direkshon un tiki robes, mi stèm ta hisa. Mi ta papia duru, mi ta papia bèrdat, mi ta papia ku amor, mi ta papia ku preokupashon pa mi yunan. Awor akinan mi ta un polítiko den mi pais. Mi ta preokupá pa bo bienestar, pa bo futuro. Anto esei no mag ta ku emoshonnan di bèrdat digno. Bo dignidat ta wòrdu trapá, bo ta wòrdu gañá, kumprá. Bo ta permití bo mes wòrdu pagá, kumprá, gañá. Abo ta permití bo mes. Un ta ami ta gañá bo, ni señor Lampe. Abo ta laga nan gañá bo i 45 mil di bosonan a disidí di vota pa e tres partidonan aki ku a sinta den parlamento di kual mi a bisa kaba kiko tur ta pasando i kiko a pasa den e kuatro añanan aki. Esei mi kier a kompartí ku bosnan awe tardi, apart di bisa bosnan ku Partido Red Democratico ta nos ta contento, nos tin un team di candidatonan cu amor p'e pais aki, cu amor pa nos idealnan, cu a reconoce nos trabounan den Parlamento y den Gobierno, cu no a cay den e trampa di 25 ora dot com, Speed Andrade cu Patrick Pascal cu, cu yama e otro cabayeri, Mark Benson, mi ke mendi henter aña. Boso sa kiko Patrick Pascal ta hasi? Patrick Pascal ora ku nan yega na un inval di cannabis e ta saka potret di señor Cruz puntra e hendenan si nan a mira e kara aki einan. Esei e ta hasi. Speed mi no di konta boso kon e ta bisti muts ku dreadlocks yena su kantor ku huma. Señor Speed Andrade buska un joint serio pa bo huma stop di hasi payaso ku bo mes. Bo no tin no di bisti nada pa parse un payaso, bo ta un payaso. Sei, bo no tin no di bisti uniform. I señor Benson, mi ke mendi, bo media ta lastra mi, anto abo ke bin hasi mi pregunta, boso por a manda e otro mucha homber ku si mi ta papia kuné, en bes di boso mes kier a bin hunga kara. Bai a banda, hombo, mi a bisa bo kaba, bai a banda i keda i a banda tambe. Mi ta ta tin mester bo pa kuater aña, mi no lo tin mester di bo tampoko. Ata e media akinan presente ku semper a duna mi e trato hustu, eerlijk, ku rèspèt, i asina mi tambe ta trata nan. Mi tin otro hendenan pa duna atencion di otro partidonan pero mi ta bay laga bo cabi coy firma prome pasobra si no pa awoki het heeft geen zin. Bo no tin e balor agrega ainda pa mi duna bo e atencion pasobra ba duna mi atencion. Anto mi tin bunita atencion pa duna bo, dus keda bo pendiente pasobra tin mas rueda di prensa. Anto mi ker a lag'é pa mi awe tardi te kinan, anto mi ta bay pasa palabra pa King Sasha prome, anto despues pa señor Lampa, anto despues nos ta tuma pregunta. Ok? Bon tardi tur hende, danki un bes mas pa tene na nos rueda di prensa. Awe tardi mi tei pa presenta boso, boso por wak riba e televishon nos tras, basta rato boso por wak e website interactivo di Red Democratico ta presente, esaki te. Ke men awe mi ke introduci ku nos a lansa nos website, e ta www dot redaruba dot org. Nan bo por haña informashon di nos diestres kandidatonan, biografia, nos historia, bos por haña nos programa tambe i bo por tuma kontakto i tambe hasi donashon riba nos website. Ke men tuma bo tempo bishita e website un rato. Si bo mester cualkier informacion di nos input, kico ta e visionnan di Red Democratico, kico ta e mision di Red Democratico, tambe kico ta e balornan y idealnan di partido Red Democratico y tambe sera conoci cu nos candidatonan den espera pa nan lansamento y cu nos elabora un poco riba nan tambe. Esey ta te pa mi awe tardi. Di locual tin di anuncia, mi ta pasa e palabra di biaha pa Minister Lampe pa elabora riba su topico di awe. Bon tardi un y tur presente, en berdad bishita nos website www.redaruba.org y asina aki bo ta keda bon informa riba nos proposicionnan. Pa mi kier a anuncia awe algo cu ta di suma importancia pa mi ministerio y loke tawata e trabou cu apoyo di señor Ricardo Croes ora cu nos a papia cuater aña pasa ora a firma e acuerdo di gobernacion. Anto un di e puntonan cu señor Croes a pidi mi ta ban hisa e escolaridad di nos poblacion. Y mi por bisa cu nos a bin ta plania sistematicamente pasobra goberna di un manera serio ke men cu bo tin cu plania bo stepsnan pa bo por yega na concretisa loke nos a priminti. Y nos a priminti, señor Ricardo Croes a bisa mi cuater aña pasa, ban inverti mas den educacion di nos muchanan. Wel awe ta un grato placer cu mi por bisa cu nos a logra hisa e normbedrage pa presupuesto 2022 Y asina ki e directivanan di scol y e muchanan ta bay haya mas subsidio pa loke ta e leermiddelenan y especialmente digitale leermiddelen pa nos muchanan. Laga mi splica e historia. Na 2009 tot e ultimo biaha cu un gobierno a aumenta e normbedragen. Imagina bo, 12 aña pasa. Anto e ora ku nos a asumí e responsabilidat, bo tin ku e ora ei hasi bo planiashon. Paso papia ta fásil, pero kumpli, hasiele. Denter di nos budget ku nos tin, kiko nos a hasi? Nos a wak e ora ei stap for stap kon pa kòrta fèt, uso inefisiente di plaka, korigí situashonnan di korupshon tambe den enseñansa. Anto asina ki nos a logra miyones ku awor aki por fin ku en bèrdat Departamento di Finansas a aseptá ku nos por oumentá e normbedragen ku na 2009 tabata e último kedando budget neutral denter di e budget di enseñansa. Esey ta goberná di un manera responsabel. Ora ku nos a pidi un consultancy pa hasi e estudio kon mester oumentá e normbedrag, e konklushon tabata ta en bèrdat. E supsidio pa nos muchanan a keda atras. I a bin ku un proposishon ku en bèrdat di gòlpi nos no por a realisá hisele di biaha pasobra bo tabatin inflatie tur esnan ta 12 aña ta basta tempu ta basta gabinete a pasa einan i I no tabata red señor Lampe. I ora ku e ora ei nos a plania anto ora ki nos ta hasi den tres fase. E promé fase ta drenta 2022 pa 2024, despues ta bini di dos fase i te na 2030 nos ta yega na e nivel ku mester ta pa loke ta supsidio di edukashon di nos muchanan. I awor ki nos ta tuma e promé stap ke men e next gobièrnu ta bai kosechá, esei bo ta yama kosechá e sakrifisio, e trabou, e frutonan, esaki ku nos a hasi pa bienestar di nos muchanan. I pa promé biaha awor aki ta formulá denter di e normbedrag ku ta bai tin mas plaka disponibel pa digitale leermiddelennan pa muchanan. I p'esei tambe denter di e oumento di e normbedrag nos ta oumentá tambe for di presupuesto di 2022 loke ta exploitatiesubsidie, ke men tur loke ta limpiesa di skolnan ta bai ta bai konosé tambe un oumento di supsidio, ke men no ta nesesario pa un direktiva di skol awor aki anunsiá mas schoolgeld, mas aircogeld, tur eseinan pone peso riba e pueblo. Pasobra ta p'esei nos a bin ta hasi tur e planeashon aki pa hasi posibel e oumento di supsidio di gobièrnu pa no bai pone un peso atrobe riba e mayornan ku ta manda nan yunan skol. I ta p'esei nos a kumpli ku esaki pa evitá esei. I nos a pidi reunionnan pa evitá esei, nan ta nenga nos reunion. Anto si bo ta hacié tog ke mene ora ta politik bo ta haciendo pasobra bo kier manda un mensahe contra nos. Mientras si p'esey awe ta pa nos ta un honor di por a sirbi e pais aki y por anuncia cu nos a cumpli, señor Ricardo Croes. Partido red a cumpli cu nos acuerdo di gobernacion. I nos a oumentá e supsidio, e invershon pa loke ta edukashon den kada mucha awor aki ku ta bai risibí mas medionan finansiero. Masha danki. Fernando, Bo ta probechá ku bo ta na sitá. Lokual ku señor Cruz a trese padilanti di ministernan ku ta forma parti di gabinete aki vooral di mep bou di korupshon, fraude òf investigashon. Pueblo no lo bai guli e pilo ku señor Lampe ta sintá den e stul ku nan i bo no sa kiko ta pasando òf bo no tuma nota i dikon bo no tuma akshon promé. Dikon no a aktua promé i ta te awor señor Cruz ta sali bisa esaki i dikon señor Lampe nunka no a bisa esaki. So boso gobièrnu di koalishon si mi man di Sí, sí. Ora ku sali esaki pa señor Lampe no. Sí. Ora ku mi a laga saserdosio. Mi vokashon komo saserdote pa drenta polítika, mi no a hasié djis pa haya un trabou ku un salario. Pasobra mi a biba komo saserdote, nunka mi a aseptá un salario komo ámtenar siendo saserdote trahando pa añas. Pasobra mi a bisa esaki ta un vokashon pa sirbi pueblo. Anto mi no ta bai cambia mi vocacion pa drenta politic pa haya un posicion cu un salario. Y ta pesey ora cu nos a drenta, nos a cumsa cu Partido Reti, nos a drenta den e arena politico y despues hunto cu señor Ricardo Croes, nos meta tawata ta pa cambia e sistema politico. Y pa bo cambia e sistema politico, bo tin cu drenta den e sistema from within pa bo cuminsa haci cierto cambionan. Y nos sa cu tin e partidonan mep, partidonan avp, partidonan tradicional, pero nos rol ta pa zòrg pa nos ta denter di e sistema polítiko pa kambia e sistema polítiko. P'esei nos a bin ku diferente kambionan struktural fundamental. Nos a bisa finansiamentu di partidonan polítiko no por sigui manera e ta. Mester tin un máksimo di donashon pasobra esun ku hinka plaka bruto e ta bai goberná, e ta bai tuma desishon. Ora ku nos a bin ku di dos punto, esun ku mas voto ta bai den parlamento, pasobra si bo ke kambia e sistema aki, bo tin ku empower e parlamento ku ta e control riba bo gobernashon. Nos a kumpli ku esei. Esun ku ta riba lista, bo number no ta importante, sino esun ku tin mas voto, pasobra ta esei ta duna bo outoridat pa por hasi sierto kambionan den e sistema polítiko. Nos a pidi pa Arubianonan ta biba den exterior haya derecho di voto pasobra esey ta bay duna e ora ey e cambionan cu nos tin mester. Nos a pidi cambia e sistema di restzetel pasobra e sistema di restzetel ta favorece partidonan tradicional, ta e sistema politico ey ta keda in stand. Un sistema politico ta wordo financia. Laga nos pone asina aki. Mafia a infiltrá den bo sistema polítiko i nos a eksperensiá esei. Anto p'esei ora ku awor aki denter di e sistema di gobernashon ku nos ta den, a nos a bisa nos ta te na último nos ta purba di keda denter di e sistema, nos no ta laga nan saka nos afó pa nos por hasi sierto kambionan. I A Si bo ke kambia mundu, kumsa ku bo mes. A Nos a zòrg pa nos ta clean i nos a terminá awor aki clean. I p'esei nos por bisa ku realmente ku orguyo awe ku nos a sirbi pueblo manera debe ser kumpliendo ku e regla di bon gobernashon. Awor si otronan no a hasié manera señor Ricardo Croes a bisa, no, a nos en todo kaso a kumpli. Pero dikon ora ku boso na e sa ku ta tin konan ku no ta bayendo bon komo minister ku bo ta bo ta sinta den mesun mesa di di koalishon dikon bo no a ranka e bel e ori dikon awe nos ta tende di e kaso aki ku tin minister den e gobièrnu aki ku ta minister aktual ku ta bai investigashon. Si, si nos a hasi esei lo no ta tin gobièrnu for di inisio. Pasobra realmente ku p'esei mes nos ta bisa bo mester ta realmente si bo kier ta hasi un kambio bo mester ta den i ta anos tin ku kuida nos kurpa i ta esei nos a hasi pasobra e ora ei nos ta bai para un banda papia i sin por hasi nada pasobra from day one ba drenta den un e kueba de leon i nos ta sali bibo. Anika, nos ta sali bibo. Ku otro palabra, bosonan ker a tabata e nan pa boso por observá tur kos, analisá i despues sali bien for denunsiá Sí. Señor, pa mi, pa mi terminá e pregunta di señor Hoek un rato, pa mi terminá e pregunta di señor Hoek un rato, señor Hoek, no ta awe e deklarashonnan aki a wòrdu hasí, m'a hasi e deklarashon aki dilanti parlamento lunasnan pasá. Korekto. Mi ntende nada, pero ama hasi deklarashonnan ki kaba no ta awe, señor Hoek. E pregunta ta, i manera señor Lampe a kontest'é, si nos a enfoká riba esaki pa di promé promé dos añanan ni kuantu nos a hasi, nos no a hasi niun verschil. E poder ku red a haya ta despues ku señora Daphne Lejuey, parlamentario di mep e tempu ei, a sali. Laga nos no lubida ku tur e bos mester a manda gobièrnu kas, nos por a manda niun hende kas pa dos aña largo pa tur esnan ku a sigui reunion den parlamento, esaki ta esaki ta un fabel. Pero despues di esei kos a kambia, anto nos a duna e oportunidat Varios bia caba nos a elabora ariba e ideal di coalicion y ketu bay nos ta para pa e ideal di coalicion, nos a tuma tur e maltrato aki pa e ideal di coalicion. Minister ta e unico minister di e gabinete aki cu a cumpli cu e puntonan di accion cu ta sali for di acuerdo di gobernacion. Entonces si nos sali for djiden nos no por demostra cu nos tin e capacidad no solamente pa goberna e ministerio cu nan a duna nos, pero pa gobernele cu exito. pa gobern'ele ku transparensia, pa gobern'ele ku integridat, pa respetá bo plaka i pa awe por bisa bo ku a base di e maneho finansiero, entre otro, di Minister Lampe tin mas plaka pa e muchanan na skol. Ke meta hopi importante pa komprondé tur esaki. Si mi por kaba di kontestá señor Hoek su pregunta. Señor Hilario, por fabor. Bo kier hasi señor Lampe un pregunta? riba ta konosí tambe ta polítikonan di AVP ta den investigashon. I shon no haña ku otro minister, otro partido tambe lo mester ta bou di investigashon òf lo mester bai bou di investigashon. Splika. Laga mi splika bo, señor Hilario, un biaha mas. Señor Hilario, e ministersnan bou di investigashon strafrechtelijk ta bekend. Tur ta den prensa. Ah, e otro bo ta interesá den dje, Hilario? Sí, esun ku e investigashon ta den prensa ainda, señor Donker. Eso, señor Donker, ento esei ta? Anto esei mi kier wak ken ta bin tribi di kuestioná mi pa mi bisa bo ken nan ta i ta ken tin ku trese e informashon ki pa bo. Pasobra laga mi bisa bo algu, Hilario, esun ku bo ta kere kumsa ta butá na altura di su mesun miembro di frakshon ku a bai te serka dje bis'é ta ken nan ta i ken ta investigando nan. Haha! Bo sa di ken mi ta papia? Bon bon! Men di bo ta poni na altura di e deklarashon aki for di promé ku mi a hasi e deklarashon aki, di e investigashon aki i di e ministersnan ku no ta esunnan ku ta wòrdu investigá strafrechtelijk i ku ta públiko. Señor Donker, mi ta spera mi a kontestá bo pregunta, ainda keda bo pendiente p'e nòmbernan. 45 dia falta eksaktamente di awe, oke konte, ariba pa elekshon. Ke men den 45 dia ki hopi kos por pasa ku un di e ministernan di partido mep awor aki ku ta sintá komo minister, si segun mi por komprendé ku bo ta bisa tin kosnan iregular tumando lugá. Lokual mi por bisa ta pa di promé ku ami no ta enkargá ku investigashon. No, no, mi ta pusi algu. Mi a de, mi a deseá pa bo palabranan a bira realidat promé ku nos yega akinan. Mi ta wardando e palabranan di bo bira realidat. Pero manera bosnan sa, investigashon ta tuma, ta manera rèk mene un kakiña, no? Nan ta keda rèk, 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 rèk mene un kakiña. Anto e ora ei nan ta bolbe bin na mando, nan ta bolbe haya oportunidat, pasobra ta bisa, Wak, e ta papia pero e no prueba nada. No, ta p'esei mes tin mandatarionan ka bai será kaba, ta p'esei mes tin inval na kandidat kaba, pasobra e prueba nada. Òf tabun ta mira nada, òf tabun ke tende nada. Pero tin denunsia así kaba riba e minister aktual? Mi no por kontestá bo ku tin denunsia hasí na e instansia ku por ta bo ta referí na dje manera Openbare Ministerie òf Landsrecherche, pero mi no por bisa bo tampoko kua ta e instansia ku tambe ta un par di lèter, ok? Tambe ta un par di lèternan ta, tres lèternan ta, ku ta investigá, ok? Mi no ta bai bisa bo na awor akinan, tur kos tin su momento, nos tin 45 dia ainda i no ta pa investigashon, e ta pa e votadó. E ta pa abo realisá unda bo ta bai buta bo konfiansa. Ma bisa bo kaba, si bo ta vota pa tradishon, si bo ta vota pa plaka, si bo ta vota pa kos, pa promesa, i si bo ta vota ku e konosimento ku bo ta vota pa un persona ku no ta íntegro, ku no tin niun interes general pa e pais ki, bo ta un kriminal. Abo ta e kriminal. Señor Hilario, e fiesta politiconan di mi colebernan di cual sorry, mi coleganan di coalicion, mi no ta hunga nan. E openbare bijeenkomst di awe, e encuentro publico di awe pa trata un rapport cu tabata publico prome cu ami a hayele, señor Edmond Croes di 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 Top FM y señor Babu Hoek, nan tabata tene prome cu mi. Ah! Awo, señor Hilario, unda e seriedad ta? Caminda cu awe tur hende sa cu partido Movimiento Electoral di Pueblo ta politica e ke hunga pa bou ya den parlamento. Bo ta kere ami tin tempo pa perde, señor Hilario? Mi a bisa bo algo, señor Hilario. Bo ripara cu ta cada cuatro aña nos tin un rafinaderia na Aruba? Cada cuatro aña nos tin un rafinaderia. Mi ta wonder si den e 45 dianan aki mi coleganan di coalicion tambe ta buta fiesta. Pasobra nan tambe ta ku LNG, ku NGL, ku tur e sort di letternan ki. Pasobra nan ta bai habri rafinaderia atrobe. Awor kinan nos ta tratando raport di RDA, ma nan bisa bo ku ta publiko kaba. Nan bisa bo algo otro, señor Donker. Den cuatro aña señor Cruz un por a yama un reunion, un ta reunion di comision. Anto e fraccion grandi mep so por yama cuanto reunion cu e kier. Pasobra ni avp cu nuebe asiento por a yama reunion. Nan a warda riba minister Lampe pa un aña pasobra nan por yama reunion, señor Donker. Esaki ta e manipulacionnan den parlamento cu bo tin cu habri bo wowo pa nan. Laat mi corda bo algo otro, señor Donker. Bo ta corda tempo di reunion di Marisol cu dies parlamentario nan a pasa un mocion manera stali un Cup di Parlamento caminda mi persona anto ta ta-i, señor Howell, e ta keda video no, ta grita pro fe den fractiekamer, señor Donker. Mi no a tende boso cuestiona nada di e hazaña aki cu tabata practicamente un cup di Parlamento. Despues presidente di Parlamento a bin dilanti declara un un barbaridad cu ta bay trek in mocions. Señor Donker y tur hende presente laga mi splica bosnan algo. Den e pais aki bo por trek in niun ley. Bo por trek in niun moshon. E prosedura den parlamento ta pa òf aprobá òf desaprobá. Esei ta e prosedura. I si bo aprobá algu ku bo kier kambia, bo ta bin un reunion di nobo, anto bo ta presentá e kambionan i bo ta aprobá òf desaprobá. Ke men laga nos lanta for di soño pa realisá ku e buracheria di poder ku ta beba den e partidonan tradishonal aki a subi pa nan kabes i nan a mustra nan mes vários biaha kaba. Anto te ainda ami ta e mal gai pasobra mi ta emoshoná? Ami ta e mal gai pasobra mi ta bisa bo vota drechi? Ami ta e mal gai pasobra mi ta bisa e prensa komprometí, kumprá, gañadó, manipuladó, halu un banda? Banda serio si no. Señor, señor, señor Donker, señor Donker, mi ta bolbe ripiti. Un raport cu nos tur sa cu tin cosnan cu no ta bon den dje, señor Donker. Esei un ta e punto, señor Donker. E punto ta con bo ta usa un raport asina pa bo fabor politico. Esei ta e punto, señor Donker. Cu cos no ta bay bon cu rafinaderia di Aruba, bo no tin nodi ni lesa raport pa bo sa esei, señor Donker. Tur hende sa cu no ta bay bon ora bo ta mira partidonan politico ta buta fiesta y no ta habié. Nos cu ta. Polítikonan, parlamentarionan a haya informashonnan mas profundo pa realisá aktonan di korupshon ku a tuma lugá. Señor Donker, bo sa si ku tur e hendenan ku a negoshá den Citgo ta será behalve e minister ku nos tin na Aruba, ku ta eks minister señor Mike de Meza? Pasobra tur otro ta será, tur, tur, de, tende aki. Bin dilanti, bin bisa mi ken no ta será. Ami ta bisa bo, señor Mike de Meza ta na Aruba, bon persona, mi tin masha rèspèt pa el, tin apresio pa tur hende. Pero tur ta seta, señor Donker. Ta meen di ami di no di ni wak e raport. Noticia so mi ta wak, mi ta haci mi mes pregunta, con por ta? Comprende? Awor, cu awor aki nan, despues cu gobierno tuma over y cu tur e overdracht, cu tur e cos ki ta tuma den un lugar, un forma cu no tabata ideal, y cu pais Aruba ta bin bek na haya, pesey nos tin rafineria di Aruba, y cu ta traha e raport aki, y cu e contenido di e raport ta devastador, No ta sorprendé mi persona, pero mi ta kere ta supos di sorprendé niun persona. Pasobra esei ta realidat den e pais aki. I loke mas ta hala atenshon ta ku aparentemente rapòrt aki no ta persiguí niun hende. Entonces dal momento nos plaka bai wòrdu a wòrdu despedí, anto nos tur kere si niun hende haya nada en kastigo, ta pueblo sali pèrdí. Pirlim pirilim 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 pim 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 i e kuento se akabó. Pasobra esei ta nos bèrdatnan, señor Hoek. Niun hende ta bai Ni habrí, kòrda será. Ok? Ni habrí, kòrda será. Ya. Niun hende ta haya niun but. Niun hende no ta haya nada, señora. Bo sa kiko nan ta bai haya? Nan tin chèns di haya voto. Voto nan tin chèns di haya. I esei ta e duele ku mi tin. Esei ta e tristesa, e emoshonnan ku mi tin. Señor Cruz ta como lider di partido y parlamentario hunto cu colega minister, minister a logra toch baha su gastonan tin mas, a haya a pluim y hopi otro caminda cu no ta den su mesun gobierno y despues toch a organisa varios protesta contra su ministerio. Ki ta boso dos toch boso sentimento despues di a toch orkestra algo tan asina grandi toch waro difama y eigenlijk bo ta contra pa algo asina con cu boso a haci? Bon, bo di promé mi ta nada strañá, absolutamente nada strañá, nada sorprendí p'e simpel echo ku mi ta bolbe hasi un deklarashon ku mi a hasi hopi biaha kaba. Febrüari 2018, Tres luna di gobernacion mi a sinta cu señor Otmar Oduber y señora Evelyn Wever-Croes pone nan na altura cu e atake riba e coalicion aki ta bin pa medio di Minister Lampe. Awor mi ke mendi, señor Panneflek mi ta bisa bo aki tempi awa ta bin dje riba ya señor Panneflek. Anto sera bo bentananan kita bo paña na feka buya señor Panneflek pasobra e tempi awa ta bin. Ora awa cuminsa yobe basha plas di awa cu tur paña ta muha señor Panneflek bo ta kere ami ta sorprendi? Laga mi bisa bo kiko a sorprende mi. Loke a sorprende mi haya sa ku mi partido di koalishon Movimiento Electoral di Pueblo tabata tin su plan makabro ku Minister Lampe tambe. Sey mi haya sa. Anto den reunion den Parlamento, den reunion ku no ta públiko, mi a trese padilanti p'e koleganan sintá den e reunion i sa ku mi sa. Anto ora ku señora Daphne Lejuey a bula afó, e ora ku a lala no manera nan ta bisa na papiamentu, bo komand'é? Si ora nan ta tin mester di nos, bo sa ora bo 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 kere ko, bo ora bo por siña ko, ni adikto, ok? Anto esaki ta adikto pa poder, burachi di poder, pasobra tin kos ku mester rònt af. Anto por ta na rond tan af no p'esei e por a manda e gobierno cas di repente pa integrid. Integri con? Mos ta morde lengua ora nan ta bisa e palabra ei. Dus nos tabata sa, nos no ta sorprendi. Tur hende cu sigui e desaroyo den parlamento, e desaroyo politico na Aruba sa cu tur cos a cuminsa cu verzelfstandiging di scolnan publico cu no ta un plan di Partido Red Democratico, ta un plan di Partido avp, corigi mi si mi ta fout. Caramba shonan. Anto a bin cu ne atrobe. Anos a ehecuta un acuerdo di gobernacion sin sa e plan macabro cu tabata tin cu nos. Nos a haya sa varios cos. En tuma nan, tuma nan, pasobra cu publicamente a wordo pidi pa un gobierno di base amplio. Pero duna nan nada. Mi no tabata tin e leverage pa negosha. Me ni cuanto mi a pidi salubridad. Y señor Oduber, sa ki ta su palabranan, Ey, no duna mi cos, mi no sa ki pa haci cune, mi no sa ki pa haci cune. Bo ta corda? So ami ta para aynan ora bo ta papia asina? Uhu. Ami ta para aynan ora bo ta bisa, oh, ki no duna mi coki. Pero no duna señor Cruz. Comprende? Anto mi ta admiti dilanti mi pueblo, mi no tabata tin experiencia politico. Mi a confia den e idealnan, den e smile bunita di e Prome Minister. Mi a confia den e emocion di e pueblo rate cu nos ta forma un coalicion. Mi a confia pasobra e ideal di nos ta coalicion. Ma konfia mi a kere ku nan ta bai kumpli ku bo. E no a tuma lugá. Anto awoki, señor Minister di Salubridat, Minister Dimisionario señor Dangel Dibert, Ricardo Cruz ta gañadó. Ta bo ta gañadó. Ta bo ta e gañadó. Mi a kaba di menshoná tur e ministersnan, inkluyendo abo ku ta den boso pakian. Ta den boso komishon, pasobra mi ta mi ta menshoná e nòmber tambe despues, pasobra esun ku tabata zit voor e komishon a deklará tur lei ta kla, i despues ki boso a hasi? Zip! Jagam! Boso a bula su garganta, leu ainda kaba kabes ta drai pa bou ya. Bai gaña baka! Stòp di gaña e pueblo aki. Stòp di manipulá ku e pueblo aki. Boso a sakrifiká ful e pueblo! Djis pa purba kaba ku Partido Red Demokratiko. Esta un bèrgwensa! Esta un sinbèrgwensa! Pero pueblo votador, e poder ta den bo man. Pa abo for once and for all buta un gobièrnu íntegro ku ta wòri pa bo, no ku ta kore kampaña ku e hende ta sentral, loke ta e sa ku ta sentral. Hein? Pasobra e lider ku a fayesé di kohe e bandera, pero nan di no e kartera. I esaki ta e bèrdat. Manera ku mi a hasi e pregunta na kuminsamentu, bai vrag bo mes af dikon esun ku tabata tei pa 12 aña tei mas derepente. Anto kon por ta posibel ku den ménos ku un aña di gobernashon tin deklarashonnan di legalisashon di cannabis? Pero awe nos ta den kampaña i nos no a ni dekriminalisá. I no tawata den man di señor Cruz i e no tawata den man di señor Lampe. Señor Cruz to campaña ta ya den su recta final. Si yega na. Bueno, acá di cosa. Si yega na unda cu lo bay bek cu den coalicion cu di dos partido grandinan. Señor Cruz lo ta wele pa sinta cu cual di dos partido grandinan? Laga mi bisa e pueblo esaki. Pakico hinca mi den e situacion ey? Pakico? Bo no ta scucha kico mi a cabi biba? Bo ta kere ku kua banda ku mi bai nan ta bai trata mi diferente? Kiko bo ta kere? Bisa mi kiko abo ta kere. Bo ta kere ta husto pa buta mi un di e lugánan i trobe pa nan hasi e mesun kos ku mi, anto despues pa abo bin bisa mi ku ami no ta hasi nada? Vota drechi. Vota bon. Vota ku bo pais na bo pecho, ku bo yunan, ku bo futuro bo dilanti. Bo sa, señor Panneflek, ta kon ta bai bisa bo no, ta kon ta bai bisa bo si. Pero ideal ta pa e pais aki no konosé un gobièrnu di awakati mas. Esei ta ideal. E awakati ei, hombo, lei bo mai mano. Kos ta duna hende habrimenti bariga. Kos ta hasi hende malo. Kos ta hasi bo malo. Bo por kome mesun kos, bo tin ku mester un variedat pa bo tin bon nutrishon den bo kurpa. Bo por keda buta den un partidonan ta kere ku kos ta bai kambia. Abo ke mira kambio, pero abo mes no ta kambia. Kambio ta kusa ku bo. Meskos ku nos a demostrá e kambio, señor Lampe den parla den gobièrnu i mi persona den parlamento, nos a demostrá di ta diferente. Nos a para pa bo dignidat. Nos a para pa bo sodó, bo plaka ku bo ta traha p'e, bo belasting ku bo ta paga i bo derechonan ku bo tin. Nos a para defendé nan i nos lo hasi esaki atrobe ku bo oportunidat, ku bo voto.